បាទជម្រាបសួរបងប្អូនជាទីគោរពរាប់អានជួបជាមួយខ្ញុំអាតួនស៊ីម្ដងទៀតជាមួយនឹង Game of Wusu Dynasty បាទថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំលើកយកការ quest បាទរបស់យើងបាទដែលលើក part 1នោះវគ្គ1នោះគឺខ្ញុំបាន review skill គ្រប់បាក់ហើយអូខេឥឡូវយើងបន្តការ quest ទាំងអស់គ្នាបាទអធិស្ឋានខ្ញុំរៀងឈឺកតិចបើសិនជាពេលខ្ញុំក្អកអីសូមអធិស្ឋានខ្ញុំបាទបាទយើងអត់ទាន់អាចដាក់អូតូបានទេវាយើងនៅទូចindicates that he's parry is a feint attack to break the enemy's parry then use overt attacks okay នៅពេលដែលយើងឃើញ enemy គាត់លក្ខណៈគាត់ parry អញ្ចឹងយើងប្រើ skill feint បាទស្រាប់នេះ break feint បាទ break parry បាទនៅពេលដែលយើង break parry ទៅគឺគាត់លក្ខណៈគាត់ server គាត់អស់អាលឿងនេះអាលឿងនៅខាងក្រោមមកកន្លែង 86% ហ្នឹងតែយើងដាក់ខាងឃើញអស់ហើយនៅពេលដែលអស់អញ្ចឹងយើងវាយទៅហោះហើយហើយចូលលក្ខណៈ damage ចូល 100%តែបើសិនជាគាត់នៅមានអាលឿងសៀលខាងក្រោមហ្នឹងអាហ្នឹងវាលក្ខណៈយើងវាយទៅចូលអត់ទាំងអស់ហើយពេលខ្លះវាយទៅអាចឡងមកខ្លួនឯងវិញទៅពេលដែលយើងលក្ខណៈពេលវាយទៅគេឡងមកយើងទៅជាអ្នកសើវិញវារបៀបចឹងអញ្ចឹងខ្ញុំមិនចាំទៅពេលដែលខ្ញុំចាំពេលខ្ញុំវាយភីភីចាំខ្ញុំប្រាប់ទៀតបាទហើយសម្រាប់មេនេះគឺចង់និយាយថា damage វាច្រើនពេកអញ្ចឹងយើងត្រូវការប្រើ parry ខ្លះនេះដល់ពេលដែលប្រើ parry លាក់រឡងចាចាំមើលឡងអូខេអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងវាយ PP មួយគេពេលដែល enemy គាត់រងអញ្ចឹងដាច់ខាតយើងធ្វើម៉េចកុំឲ្យលក្ខណៈកុំវាយគេតែវាយគេឡងហើយព្យាយាមប្រើ break parry វិញអានោះវាវាយ PP តែប្រាប់ហើយប្រាប់ monster ចេះមេចេះអត់អីអត់ប្របាទព្រោះមេដឹងប្រាប់ហើយ NPC វាតំណើបដែរវាតំណើបដែរTap here to follow your quest automatically. Okay, ឥឡូវយើងបន្តទៅទៀតបាទខ្ញុំអធិស្ឋានយូរបន្តិចហើយបាទសានអវល់ពេកអត់បាននេះអានេះគេ add friend I've written many books about my travels. They're bestsellers. This is the shoe man. Ta. Ta tiet ye. This indicate press parry to gain range faster. បាទនេះអូស៊ុបបាទអានោះ skill ធំហើយបាត់តង់ហ្នឹងហើយskill ឲ្យពីទៀតហើយកាត់ទៅដល់ដល់មេអីគឺជន់មេក៏តំណាងតែម្ដងគឺវាយម្ដាយមុនចឹងខ្ញុំប្រើរងទៅខ្ញុំបានចូលតង់វិញyou
long to be free from the petty conflicts of this world, but they keep pulling me in. I am here to teach you flying skills. แต่ power มันเรียนได้ สหายเหมือนแต่ เดี๋ยวตัว ทับ ดักลอยกอบสรี มอง เดี๋ยวตัว เนี่ย จะนายลอย จะนาย สหาย มอง โอเค แล้ว ยัง บอน นะ บ้าน ไอ้ เตี้ย ยัง จิก แคลน ดิ มอง Our special brew is called Daughter's Wine, which takes 30 years to make. โอเค จุด เหลือ map มา main dynasty ตัว ข้าง กอก กาเป้ บ่า here to follow your quest automatically. Okay. We meet again as day turns to night. We shall part again at the break of dawn. Bà để quest rồi rồi bà tập bộ. Okay, enter. Ta, ta tiết chứ. ตกเปลี่ยนแจง โอเค ต่อกะควายตะเตียนยังไม่ต้อนคว้ามวยอย่างไอทีมเด้ฮะจำจำกระเตียนป่าเราแบบพลอมคล้อยอยู่นะ
คแล้วเราเมาอย่างไอ้เอาตอกบานไอ้ดิเพียดเดียเพียดมัสคิดแมนมาโอ้โหบัดมกต่อเตี้ยโจลายใบมั้งอันนี้เกี่ยวยังเรียบดูลายก่อนไอ้แต่ต่อมวยลายนี่โดยเฉพาะแล้วลายมวยมันดูเฉยนี่ไอ้ดูมาลายปีจะมีมันดูเตะปัตย์กับลายนั่งได้ดูขี้โอเค We meet again as day turns to night tiết chạy xong với Cultivate Skill ok chơi Cultivate All đó Cultivate Skill chơi Cultivate All đó cứ bị up level lại cái này upgrade skill đúng không cục skill bao nhiêu we meet again as day turns to night tiết โอเคอีเวนต์บ้านไอ้เจ็ดไอ้โอเคแล้วก็เอายื่นได้ฮะแบบมาไอ้ยังไอ้จุดพัดปีดอกจุดพัดเสียมาล้างพาวเวอร์ฮะต่อมายื่นมิดเนี่ยในวียื่นตัวบ้านวีเกอร์สำหรับยื่นโจไวสตอรี่นั่นคือเกตเตอร์กาวีเกอร์นั่นไงวีดูเอเนจียังวีระเบียบจังโอเคนั่นโจไวสเต็งนั่นไงThis must be the way. It's the Silent Templars! Run! Thank you for sparing our lives! What happened? Done. นี่ไว้ครูนายมาอันตบาเต้สรัวเชียงว่องไม่ล่ะโอเคต่อแกต่อมูลมาทออัพบ้างแล้วแกเอาไงมันตอนคาร์ลเบตได้บ่าเอาแล้วยืมมาลองจะหน่อยนี่เราเลยยืมตัวประโยชน์ได้บ่าเตะต้องจะมวยหนึ่งมาทออันนี่คือจิตตุ้งเฮโร่มวยยืมไอ้เพอร์สกิลปีบ้านบ่าให้
nhưng ai phải skill thì mỗi skill thì pì set mỗi set pì chẳng hay là nhập school chỉ tu tới với thử miễn set mỗi set pì school internet chỉ muốn đứng trang hội internet hay năng mano internet skill hay mano internet skill nên bị tự tự chơi đây nè ok hay sau này set skill thì pì này dừng lên yu tới tí tiết ban đấy thì nhập trang hội internet đấy rồi tí tiết có ban này năng dừng ban pì trang hội ban chơi nó dừng vô point gì đó đấu tới ban này ok hay nhâm ri cái món mối và tẹo tôi chỉ muốn là internet skill bọc bát ta nhung kết mạch khâu thì về là này tế của bị ai khát bị khát silver khát ai chẳng tới dương trang bọc vô này món này bọc vô skill gold món này skill lẽ cái này silver tế skill mình đấy và nên skill mình đấy này với lẽ cái này chi này tế à toàn mình cài dây chờn tế hay bờ chỗ dương chỗ chẳng đáy dương mọi khâu thì về bị khát chẳng dừng off the road mơ chụp nhóm hồ mơ tí sẵn và tiện tôi cho mùi thằng Baker set và nếu mà pay thế bà nịt hạ sập và ấy xử mẹp hạ sập nế cứ dừng ai dô rô viên ban nó không ở Spy School cho mùi thằng Petro và hay là nắng sổ vẻ động bấy dừng ai thua ban hết mà ngay dừng ai thua ban pi đó và nắng vì trần anh dừng bạch tức hạ thật về nế viên off nế viên off chi ni hãy off silver nế tiết ai cho lòng đầy bạch tại bạch ok lấy áp bắn các bạn áp thầm là của mối nó sẵn ok bắn tay bật sân gì nè nó không lên mấy mảnh áp ấy tục chẳng thật tục với chào chẳng thật dương mảnh áp ấy mỗi khác á ok đang anh đang sẽ to mùi ấy là skill ok đây mùi thì fog này mạch toàn khó thế đang fog này của hero dương toàn vài chanh monster chẳng vài chanh monster chẳng cất tiền lời bọn nó nhưng do thì sẵn mà thảo vời cái là dùng đọc cầu ấy the justice of Cheng Feng shall prevail thì dùng vào lãnh bây giờ sao mình ở đây thế lãnh mưa mình có thể kết chọn beyond anyone's control you just have to follow where fortune leads you. Strength leads to power, and in power there is order. Thì nói gì đây máu? Bạn đại thế, quay YouTube bạn ai thêm mày? Glorious were the days when a poet's words were worth more than gold. Okay, cho bài stand đây. Mà sao mà chia sẻ nhỉ? Mình chưa có. Am I too late? Who's there? So, you want to fight? Defend yourself! You're wasting my time. So you're wasting my time. Come. To the man 10. Holy. Now leave it. Sơ khỏi vay. Sơ khỏi vay anh tất năng này. Ok, chế hai. Và chế sai nhầm có tích vào.
mọc có bay sang cái này sang cái hai tầm đó Glorious were the days when a poet's words were worth more than If we are destined to fight, I will find you. Glorious were the days when a poet's If we are destined to fight, okay. I will find you. Toàn màn ào thế mà. Từng cái xuông lòi thế. Để nào đi, ỏi ào luôn. Này bạn ào ấy. Thì đâu ào ấy. Steal ạ. To be a hero is to be okay, a champion of the weak and the innocent. This must be the old Southwest Road. Guard this place. Let no one pass. Ninjas! What are they doing here? Don't worry. I will teach you a golden needle skill. Thank you for your help. Và đi ô tô khu đầu đấy vẫn vậy đấy cái ở bờ nó ở tại nhà và số mà chưa trai có mùi hả chưa có mình tên làm lo mà super super là hố tầm đó thấy ông chờ riêng cây bình đẳng nè If you are destined to fight, I will find you. To be a hero is to be a champion of the weak and the innocent. Thế tự tiết
hay mối tiết item này cũng lũ cháu lắm nè. Item này bà vốn dương lên khủng này à, bao Frosty bị mục á. Dương lên khủng mà tất cái áo này nè. Ngày thì phí kẹt áo tế, ngày thì bấy cái áo ý. Kẹt áo, ngày thì bốn kẹt áo tế, ngày thì pram gợi bảy chương, ngày thì bổ mối kẹt áo đá. Ngày thì ô khao, ngày thì phớ. Ngày thì phớ lọt ấy, hiểu đấy, lên ra thầm ngay đây phổ mối ban mà xe đây. Ban item đang mà xe. Hay là bây giờ dương pẹo bộ đội tẹo đội kia Frosty nhưng đã bị bộ bột bị bộ à trim bị đút ao tiền trắng á này nè bộ mà tăng tiền ao nè nè bây giờ dương pẹo nè bị bộ còn nè này nè xe trim đút này bây giờ dương pẹo khục bay bị bộ chiêm pẹo khục hẻm đã bộ chiêm sai tập về rồi khục bay phải về rồi cùng pơ mà xe đấy bộ cái tập về rồi vậy chứ á chứ chứ pẹo mà xe cứ giả hà rồi mà cái là điền vay điền tăng tích áp level áp này thì sao và hay đây giống như bạn áp thế thì cái nào skill giống như bạn áp thế mà bọn đã chưa chọn mà bạn ấy khá vô năng mà ba cố chúng phu cố cùng trái đẹp đáng mà tục môn trái thật kết hay trái nó trên đây được cả khát mà của mọi đội nhóm của nhóm viên phong viên bậc sao đấy chai từ pi từ pi bờ này đó ẩm bờ là mà đâu to be a hero is to be a champion of the weak and the innocent if we are destined to fight I will find you we shall part again at the break of dawn và bạn khao ấy thấy nhé quét you you thích ao gì đã đấy nó khe là gì nick tiền máu it bigger tiền máu man we go cái sầm bờ là này về chỗ instant story cho tới về cắt anh đang mà đong phèm đong phổ môi đong phèm đong môi tam instant để cho anh tới chắc là bây giờ nó cứ sầm khăn mà như thế rồi bây tôi chút sầm khăn mà bạn cũng lấy chui subscribe chui share chui like comment khẳng cao không bạn vừa làm bây giờ tôi ban video thoải mái với cô ta chui subscribe mà mỗi không bạn vừa nhâm chất ban là con subscribe thôi ban là bồi rồi chiên ấy hai nhâm của tôi mong cô này đó nên đây là bạn chui subscribe chui comment chui like video bọc nhâm ai cái đó ông con không post chụp bu fan cha cha mà giờ đúng mà này con tam ba em là hô tăng ở video nhưng thua lên lên tập à tẹt tông với thái thò, to, cái ăn lọc phật chợ, phật phật này hay, tao mong tẹt tông với ăn lọc, ê tẹt tông với thái thóc mà, tẹt tông chỉ muốn thằng thái thóc cứ à là cái này à so nó lừa cả ba dứa, ok là nhóm số, mà để thì mình đã lột trang mình trang hồ đọc ký mà, ấy xin phép thái thóc nó viên mình ăn phải giáo vậy là p là viên ăn lọc nó cứ là p để dương equip à mấy chương vỏ sâu giờ toàn equip vía vô đấy, chứ là p để dương equip tất bị bột này hay bị bột chiêm pi rồi bột ấy chẳng tiệt chắc á. Chẳng mình vậy đó mình ăn phải giàu tới cứ chuyện này thay thó tại tao mình thay thó cái chuyện này đấy bà. Many things in life are beyond anyone's control. You just we shall part again at the break of dawn. Mình nhưng thay thó nhưng mình chạy bẹ bẹ đây nhưng bẹ mưa đây thay nhưng lên bẹ ấy chẳng những thử mưa đây thà bẹ thay thó lại chứ ha. Are running toward the cave.
ta biết. The swarms are running toward the cave. Many things in life are beyond anyone's control. We shall part again at the break of dawn. Okay, khi ban set ban đã khi nhé. Rồi bây set. Rồi bây thấy trăm gì đó trăm cái cụ rồi thấy bây ăn vô mà bây item free này thì ao vậy. Bây ăn ban đã buồn móc bột chia miền thòn ba đây đây. Nên lùm lùm rồi nè. Mà thì vậy xuống đấy đường tầng á. Dư món gì đấy. Ok, ở lâu em xong cho video này thẩm mấy chất à, sẽ tổng với part 2 bà. Part 3 em đang thua và to tiết bà. Ok, cũng lấy đón trăm tam đàn tốt sản ở đây bà. Bye bye.